Primus iebant omnes magna comitante caterva, Laocoon ardens summa decurrit ab arce, et procul: "O miseri, quae tantum insania cives? Creditis avectos hostes? Aut ulla putatis dona carere dolis Danaum? Sic notus Ulixes? Aut hoc inclusi ligno cultantur Achivi? Aut haec in nostros fabricata est machina muros, inspectura domos, venturaque desuper urbi, aut aliquis latet error? Equo ne credidit Teucri. Quidquid id est, timeo Danaos et dona ferentes." Sic fatus, validis ingentem viribus hastam in latus inque ferri curvam compagibus alvum contorsit. Stetit ille tremens, uteroque recusso insonuere cavae, gemitumque dedere cavernae. Et si fata deum, si mens non laeva fuisset, impulerat ferre Argolicas foedare latebras, Troiaque nunc staret, Priamique arx alta maneret.